Ha lehˬ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ gawˬ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ meˍ ha pa 28 nyi, shinˉ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw leh bon lawˬ-a veuˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ 17. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ 17. A shu yawˇ ve kanˉ hk'a dehꞈ te ve awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyiˇ pun yawˆ yan cawˇ ve yoˬ. Bon maˍ ve leh shu htaꞈ maˍ piˇ ve kanˉ htaꞈ te ve awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh yawˆ yan cawˇ ve yoˬ. Ha hkui shehˆ laꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ha hkui shehˆ laꞈ hk'e le hpehꞈ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. I jaˇ tehꞈ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui maˇ yawˆ maˇ yan te maˇ hpehꞈ ve shehˆ ceuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, ma ve saˍ gaˍ poˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, hpaꞈ yehˇ ehˉ, hpaꞈ yehˇ ehˉ, vuiˬ yehˇ ehˉ leh aˬ miˍ tzuhꞈ ehˉ. Hpaꞈ yehˇ ehˉ chi hk'e ve yoˬ k'oˍ nyi le k'oˆ kaꞈ, chi awˬ uiˍ lonˉ-e maˇ heˆ ve pa taw, maˇ yawˆ maˇ yan te maˇ hpehꞈ ceˇ. Yawˇ veuꞈ ve veuꞈ k'aˇ chi aꞈ shu taˍ uiˍ chehˇ ve pa taw le. Oˇ ve hk'a shuˍ vuiˬ naˆ k'oˆ ve kaꞈ, aˉ maˇ uiˍ sheˍ law chi hk'e ve law k'oˆ leh ngaˬ hui maˇ kawˆ ve te k'o htawˆ k'o, oˇ ve kaꞈ awˬ tawꞈ ma awˬ pfuhˇ ma pa taw suh la ve yoˬ. Aˬ miˍ tzuhꞈ ehˉ kaꞈ chi hk'e law maˇ keh taˍ k'oˆ leh ngaˬ hui hpehˇ baˬ k'o, teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ, suhˍ hk'aw suhˍ lawˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ toꞈ baˬ g'a tuˬ ve kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Uiˍ ve i ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ hpfuhˇ cawˬ taˍ ve pa taw, yawˆ yan puiˉ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw moˍ chaw cuˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shu htaꞈ maˇ shuˍ ve, shu law maˇ shuˍ ve hk'e le ve teˇ moˍ cawˬ taˍ ve chi a, bon kanˉ te paˍ tehꞈ k'oˆ ve, nyi maˇ Laˇ huˍ k'o bon kanˉ te paˍ k'oˆ ve yoˬ. Maˇ chaw ve, maˇ chaw ဗုဒ္ဓဘာသာ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ဘုန်းကြီး, ဘုန်းကြီး k'oˆ laˇ k'oˆ leh teꞈ chiˉ kaꞈ yawˇ hui shaˍ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ le. Taˍ uiˍ tuˬ ve, yawˆ yan tuˬ ve, oˉ k'oˍ pui tuˬ ve, caˍ piˇ taw piˇ tuˬ ve k'oˆ laˇ k'o na tuˬ ve ceh tiˉ cawˬ ve. K'o k'o miˬguiˬ hk'oˆ lo kanˉ maˇ jaˇ leh kanˉ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, ciˉ cawˬ shaˍ laꞈ te ve kanˉ, bon kanˉ te ve kanˉ chi teˇ maˬ kaꞈ uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Ca pa yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ha hkui shehˆ laꞈ hk'e le ngaˬ hui huˉ yeˬ k'ai g'a tuˬ ve htaꞈ dawˇ law leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ bon maˍ paˍ htaꞈ dawˇ nawˇ, htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi chi awˬ hk'aw lo, awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ taw pehˍ-a ve awˬ hk'aw lo nyiˇ taw pehˍ-a leh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ taw hk'a leh ngaˬ hui bon kanˉ te ve shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 17 htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve kanˉ te tuˬ ve chaw htaꞈ leuˆ yuˬ-a leh tcuh ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te piˇ tehꞈ yawˇ maˇ k'oˆ law. G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ chaw teˇ g'aˇ, maˇ heˆ k'o teˇ moˍ, maˇ heˆ k'o teˇ hk'euˇ, hk'e te leuˆ yuˬ-a leh tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve, tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ, ka naˉ 1 maˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ nawˬ htaꞈ G'uiˬsha hk'e hpehꞈ la piˇ leh, nawˬ viˉ paˍ Aˍronˍ htaꞈ nawˬ awˬ ta ngaˬ tawˇ yaw tcuh tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo chehˇ-a ve chi htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te htaˇ, chaw chi ma ma ve awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ te tuˬ sheh k'ai tuˬ awˬ pon, Moˉseˍ leh Aˍronˍ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha awˬ to pui hteˇ lehˬ tawˇ yaw leh hk'aˬ hk'e te tuˬ ve htaꞈ kaꞈ beˆ maˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Moˉseˍ leh Aˍronˍ kaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o, k'oˆ-a ve hk'e ceh tiˉ g'a te ve awˬ leuˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˉ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ chaw, G'uiˬsha kuˬ yuˬ laˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve law. G'uiˬsha kuˬ yuˬ leh, G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh, G'uiˬsha tcuh laˇ ve maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ chi ve htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ te g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha kuˬ yuˬ taˍ ve chaw ceh tiˉ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a te ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 awˬ hk'aw lo nyi k'o kaꞈ, yaˇ paˍ ehˉ Saˍmuˍeˍlaˆ chi g'ehˇ tiˉ sheˍ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ yuˬ leh, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo tcuh ve yoˬ. K'o Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ htaˇ yawˇ ve a shaꞈ 80 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. K'o k'o, G'uiˬsha kuˬ yuˬ leh tcuh ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ k'oˆ ve kaꞈ, maˇ ve a maˇ shuˍ, i ve a maˇ shuˍ, yawˇ nyi ma cawˇ k'o yawˇ kuˬ yuˬ leh yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo tcuh ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ yawˇ bon kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hk'aˇ suh la, ngaˬ ve kanˉ te la yawˇ maˇ k'oˆ le. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po lo ngaˇ ca chehˇ ve Peˍtruˆ, Anˍdrehˍ, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ hui teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh, ngaˬ hk'aˇ suh la-oꞈ, chaw ca shehˍ hpaˇ te la tehꞈ k'oˆ leh kuˬ yuˬ piˇ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ hkawnˍ shaw paˍ Maꞈhtehˍ geh lo k'ai leh ngaˬ hk'aˇ suh la-oꞈ k'oˆ leh kuˬ piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, kuˬ yuˬ ve htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ maˇ g'a hkanˍ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo te chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh G'uiˬsha kuˬ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ jawˬ ve chaw laˇ tehꞈ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ meh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha kuˬ yuˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw yoˬ laˇ. Maˇ heˆ leh, kanˉ ca lawˬ te-a ve, kanˉ ca na te-a ve chaw teˇ hpaˍ laˇ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ca lawˬ te maˇ g'a. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ca na te maˇ g'a. G'uiˬsha yawˇ kuˬ yuˬ laˇ htehꞈ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha kuˬ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ jawˬ tuˬ awˬ pon, awˬ lawn peu teˇ hkawˇ ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve awˬ chawˇ paˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'o, G'uiˬsha awˬ yawˇ kuˬ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ tcuh tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ piˇ taˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve htaꞈ tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 2 te 13 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Moˉseˍ leh Aˍronˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ ve k'oˆ ve chi aˉ htoꞈ ma awˬ pon le. Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ htaꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chi ve htaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ te chehˇ ve yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai piˇ tuˬ, awˬ hoˉ te tuˬ awˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Moˉseˍ leh Aˍronˍ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hoˉ te leh sheh k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. 40 hk'awꞈ heh puiˉ hk'aw lo caw to taˉ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hkeuꞈ ve haˍ ve awˬ hk'aw te taˉ ve Moˉseˍ, awˬ leh meuˇ Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ Neˍboˆ hk'aw hk'oˆ lo chehˇ taˍ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw ngaˬ kaꞈ loꞈ-e tcuh laˇ sheˍ neˬ k'oˆ ve lawˬ hkawˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ loꞈ-e tcuh. Yawˇ ve kanˉ awˬ peuˬ ve yoˬ. Yawˇ ve kanˉ awˬ G'uiˬsha ve chaw ceuˬ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shiˍ tawˆ la leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ to loꞈ-e tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve kanˉ htaꞈ te tcuh ve chaw teˇ g'aˇ kanˉ te peuˬ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma te le, g'aˇ jehˇ tcuh ve yoˬ. Moˉseˍ lehˬ a shaꞈ 120 hk'awꞈ gaˬ-oˬ kaꞈ, mehˆ shiˍ kaꞈ daꞈ jaˇ sheˍ, ciˬ kaꞈ maˇ hk'ehꞈ sheˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ daꞈ jaˇ sheˍ hk'e kaꞈ G'uiˬsha yuˬ faˉ k'ai ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve awˬ yanˇ peuˬ ve yoˬ. 120 hk'awꞈ chaw yaˇ ve a shaꞈ awˬ yanˇ kaꞈ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha tcuh ve kanˉ kaꞈ peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha tcuh ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ Moˉseˍ lehˬ awˬ leh hk'a gaˬ te g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Te tawˍ k'aˇ nehˇ cehˬ te taˉ ve chaw maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ga laˇ ve pa taw G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te leh g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ngaˬ co-e htaˇ te g'a ve chi ve ngaˬ pa taw hpehꞈ laˇ ve k'oˆ leh nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Moˉseˍ hk'a shuˍ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve hk'aw G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve missionary shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha tcuh ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ te taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ awˬ leh meuˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ ngaˬ kanˉ te peuˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw taˉ htaˇ shaˉ cheˇ ve yoˬ. Kanˉ te peuˬ k'oˆ aˉ htaˇ yawˇ ve kanˉ chi peu-eˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ teˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve, maˇ shuˍ daꞈ law le. Awˬ moˍ awˬ tcuhˍ hk'aw tcuh laˇ ve kanˉ cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo tcuh laˇ ve kanˉ cawˬ ve, vaˇ tcuhˉ hk'a shuˍ yoˬ. A shu yawˇ awˬ tcuhˉ yawˇ cawˬ ve, a shu yawˇ awˬ taw yawˇ te ve, awˬ moˍ awˬ tcuhˍ k'o htaˇ cawˬ ve, awˬ hk'awꞈ cawˬ ve, peu-eˬ ve awˬ hk'awꞈ cawˬ ve, hk'aˬ ma cheuˬ leh hk'aˬ ma puiˉ leh hk'aˬ ma daꞈ kaꞈ tiˍ yaˍ ve awˬ hk'awꞈ peuˬ laˇ k'o g'a jehˇ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha tcuh ve kanˉ teˇ hpaˍ chi nawˬ aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ maˇ shiˍ k'o, ngaˬ hui chaw te, oˇ te chaw wehˆ te, oˇ wehˆ te k'o, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ shiˍ k'o, kanˉ kaꞈ maˇ uiˍ la ve hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ yawˇ tcuh taˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ ve kanˉ hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ te g'a tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve kanˉ te tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Kanˇ paˆ piˇ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ g'a k'oˆ ve law k'o, ဘုရားသခင်က ခေါ်တယ်၊ ခိုင်းတယ်၊ ခွန်အားလည်း ပေးတယ် k'oˆ ve le. Chi pa taw G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo k'ai leh jawˇmawˇ htaꞈ tawˍ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma te piˇ le. G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ nawˬ htaꞈ G'uiˬsha hk'e hpehꞈ la piˇ leh k'oˆ ve le. Moˉseˍ htaꞈ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon Moˉseˍ geh lo G'uiˬsha hk'e leˇ ve kanˇ paˆ cawˬ tuˬ loˍ ve, Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hpaˍ teˇ hpaˍ a maꞈ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ Moˉseˍ htaꞈ chaw uiˍ lonˉ tehꞈ shawˍ ve awˬ lawn k'o, chaw yaˇ te maˇ g'a ve kanˉ teˇ hpaˍ Moˉseˍ te g'a ve. Ca taw Moˉseˍ chi yawˇ te maˇ, yawˇ tawˇ maˇ yaw puiˉ k'oˆ kaꞈ, Aˍronˍ yawˇ awˬ ta yaw tcuh ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha te tcuh ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh hk'a dehꞈ te g'a ve law. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ nyiˇ hkuˇ hpehꞈ k'ai g'a ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, haˉ hpawˇ, haˉ pui haˉ hpawˇ htaꞈ iˉ kaˆ tawˆ la tcuh g'a ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve te g'a ve k'oˆ ve chi yawˇ ve kanˇ paˆ maˇ heˆ, G'uiˬsha piˇ taˍ ve kanˇ paˆ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Moˉseˍ lehˬ anˇ tuˬ uiˍ ve kanˉ htaꞈ te g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi gaˬ G'uiˬsha lehˬ yawˇ tcuh ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ kuiˬ yuˬ awˬ k'o, yawˇ tcuh ve kanˉ teˇ maˬ awˬ pon โรคภัยไข้ piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ le. Te g'a tuˬ ve kanˇ paˆ kaꞈ piˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ awˇ 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cuˇ yiˍ aꞈ cuˇ leh kanˉ te chehˇ ve laˇ, maˇ heˆ leh hpu jawˬ mawˬ jawˬ ve aꞈ cuˇ leh kanˉ te chehˇ ve laˇ, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh kanˉ te ve laˇ. G'uiˬsha ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo te ve ceh tiˉ uiˍ la mvuh la g'a ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ chi ve shehˆ maˬ htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ kaꞈ ngaˬ hui kanˉ hk'a dehꞈ cawˬ ve yoˬ. Kanˉ chi htaꞈ te g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw, teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ cheuˬ-a k'oˆ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ puiˉ jaˇ k'oˆ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ ve awˬ co-e htaˇ chi hk'e te g'a ve tehꞈ k'oˆ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aw ceh tiˉ hpehꞈ ve tehꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hkanˍ yuˬ leh nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ kanˉ te g'a ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, kanˉ te chehˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nyiˇ taw teˇ taw yuˬ law k'o, ngaˬ hui ha hkui shehˆ laꞈ hk'e le G'uiˬsha ve kanˉ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ leh ngaˬ hui ve bon yaˇ shiˉ yaˇ k'oˆ ve chi, ha hkui shehˆ laꞈ tcuh ve hk'e le hpehꞈ ve yaꞈ nyi-oˬ, ha hkui a tcuhˉ tcuhˍ maˇ yehˇ leh yaˇ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ kaꞈ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ na g'a tuˬ yoˬ. Ha hkui shehˆ laꞈ chi teˇ laꞈ maˇ cawˬ laˇ k'o, yawˇ hk'aw yawˇ teh leh maˇ yeˬ g'a-oˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, teꞈ la nawˇ la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon k'o, ha hkui shehˆ laꞈ hk'e le ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ la piˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ-a le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ, ka nehˉ 1 te leh 7 htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ maˇ la chehˇ leh, Heˍbrehˇ hkawˇ yaw ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca beu ve yoˬ. Heˍlaˍsaˆ hkawˇ yaw ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca beu ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi le caˇ tuˬ pehˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui ve mehˇchawˇma teˇ hpaˍ lehˬ, caˇ tuˬ hk'a dehꞈ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw yoˬ. Oˇ htaˇ tcuh yaˇ 12 g'aˇ lehˬ, awˬ laꞈ g'awˇ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ kuˬ hpawnˬ leh k'oˆ ve, Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ ve kanˉ htaꞈ teh taˉ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ pehˬ caˍ ve kanˉ htaꞈ te ve lehˬ maˇ cawˇ. Hk'e te leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ meh daꞈ ve awˬ ha hpu kaꞈ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve chaw suhˍ g'aˇ htaꞈ nawˬ hui leuˆ yuˬ sheˍ. Yawˇ hui htaꞈ kanˉ chi teˇ maˬ ngaˬ hui te tcuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ bon lawˬ ve leh bon hkawˇ maˍ piˇ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui k'oˆ ve chaw awˬ moˍ lonˉ hk'a peu-eˬ nyi ma cawˇ leh, chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Yonˍ ve leh daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu hk'a biˇ cawˬ ve Saˍteˍhpanˍ teˇ g'aˇ, Hpiˇliˇpuˆ, Pawˇhkawˍ, Niˇkaˍnawˍ, Tiˇmoˍ, Paˍmeˍnaˆ leh Yuˇdaꞈ awˬ liˇ yuˬ ve Aˍtiˆawˍ ve yaˇ Niˇkawˇlaˆ hui htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hui mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ hui leh yawˇ hui htaꞈ teh taˍ leh tcuh yaˇ hui bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui awˬ hk'oˆ laꞈ sheh taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'uˇ suhˍ bvuhˬ k'ai leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ maˇ maˇ cawˬ la ve yoˬ. Paw hkuˇ laiˉ g'aˇ htawˇ na yuˬ leh yonˍ la ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ 11 g'aˇ naˆ, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ maˇ cawˬ. Tcuh yaˇ 11 g'aˇ bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve chaw g'aˇ hteꞈ maˇ la ve, chaw g'aˇ hteꞈ maˇ la k'o, kanˉ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ပြဿနာ shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve kaꞈ hk'a biˇ hpehꞈ la ve. Hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ le k'oˆ k'o, Tcuh yaˇ liꞈ 2 awˬ hk'aw lo Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi htaˇ, yawˇ hui bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw 120 g'aˇ bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ haw lonˉ mui a laˇ ve hk'e le te leh, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ Awˬ ha hpu kanˇ paˆ htaꞈ g'a ve yoˬ. Kanˇ paˆ htaꞈ g'a ve htaꞈ tanˬ leh bon maˍ ve hk'e le chaw teˇ nyi peuˬ teˇ nyi maˇ la ve, Peˍtruˆ bon teˇ pawˆ maˍ k'o chaw 3000 g'aˇ nyi ma pa la ve, teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ k'o chaw 5000 g'aˇ nyi ma pa la ve, chaw g'aˇ hteꞈ maˇ la k'o chaw g'aˇ hteꞈ hpoˆ la ve, yawˇ hui teˇ hpaˍ kaꞈ mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yuˬ la leh teˇ geh k'awꞈ shaw hpoˆ ve, chi hk'e te k'o chaw maˇ la k'o caˇ ve dawˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve, kanˉ te ve laiˉ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve, kanˉ cawˬ maˇ la ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htoꞈ ma k'oˆ le. Ngaˬ hui awˬ bon maˍ ve htaꞈ jehˇ taˍ leh chi hk'e ve pehˬ piˇ ga piˇ ve awˬ shu aꞈ te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve awˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ bon maˍ ve kanˉ htaꞈ te-a. K'o nawˬ hui a chi hk'e te pehˬ caˍ pehˬ taw ve kanˉ laiˉ ceuˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ ve bon kawˇ teˇ moˍ htaꞈ leuˆ k'oˆ leh awˬ leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo tcuh ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi ve htaꞈ nyi leh ngaˬ hui awˇ maˬ k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve chaw, awˬ lawn peu teˇ maˬ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ bon maˍ ve htaꞈ ceh tiˉ te ve yoˬ. Bon lawˬ ve leh bon maˍ ve htaꞈ ceh tiˉ te ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ bon g'aˇ hteꞈ maˍ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon lawˬ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ sheh k'ai chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi lehˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve hk'e le. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 2 leh 3 awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ yanˇ g'a ve maˇ k'oˆ, maˇ g'a ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'aˇ hteꞈ, bon hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ-oˆ. Deˇ leh maˍ piˇ k'oˆ leh hk'a gaˬ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ca taw bon kanˉ te shehˍ hpaˇ, bon maˍ paˍ ciˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ve kanˉ lonˉ ma lehˬ, bon lawˬ ve leh bon maˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te le. Tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve hkawˇ htaꞈ na leh g'aꞈ te leh a shaꞈ teꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 32 te leh le, 37 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve chaw awˬ moˍ lonˉ oˇ ve lehˬ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ tiˉ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ cawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ a shu yawˇ ve tehꞈ maˇ k'oˆ leh, hk'a cawˬ ve mawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ geh yehˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ hui lehˬ, uiˍ jaˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ uiˍ jaˇ ve awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo loˍ ve cuˆ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ leh yehˬ hk'a cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui ve miˬguiˬ leh yehˬ htaꞈ hawˇ leh g'a ve hpu htaꞈ yuˬ laˬ leh tcuh yaˇ hui ve hkui paˇ lo taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ loˍ ve hk'e yawˇ hui htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Kuˇpaˍruˆ conˇ lo paw la taˍ ve Leˍviˆ chaw Yoˇsehꞈ meh ve teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ hui yawˇ htaꞈ awˬ meh awˬ suhˉ Baˍnaˍbaˆ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Baˍnaˍbaˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, awˬ g'aˇ piˇ shehˍ hpaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ cawˬ taˍ ve miˬguiˬ teˇ peˆ htaꞈ hawˇ leh g'a ve hpu htaꞈ tcuh yaˇ hui ve hkui paˇ lo taˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lo g'a taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ laˬ leh, yawˇ hui ve bon lawˬ chehˇ kuiˬ lo yuˬ hpoˆ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ tanˇ ve luˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Tcuh yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve bon maˍ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ te ve hk'e le. Ciˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, bon yaˇ teˇ hpaˍ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi leh yawˇ geh g'a taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yuˬ laˬ leh, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hkui paˇ lo maˇ heˆ k'o, bon yehˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ kuiˬ lo shaw hpoˆ taˍ ve htaꞈ pa taw, loˍ ve cuˆ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. A shu loˍ le, a shu caˇ tuˬ maˇ cawˬ le, a shu naˬ chehˇ le, a shu ga laˇ tuˬ loˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ pehˬ piˇ ga piˇ ve yaꞈ sheh bon kawˇ teˇ moˍ k'awꞈ pehˬ piˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chaw maˇ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Argentina mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve ciˇ cawˬ shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le. Awˬ teˇ meh ve shaˍ laꞈ lonˉ, yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, yawˇ ve ciˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve nyi ma cawˬ la htaˇ, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chaw, awˬ to kaꞈ nyi ma kaꞈ co ha kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ kaꞈ chiˇ baˬ taˉ peuˬ leh, Yeˍsuˆ ve a loˍ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ taˍ peuˬ ve pa taw, ngaˬ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ ceˇ yawˇ hui ve nyi ma hk'aw. Chi pa taw shaˍ laꞈ-oˬ, nawˬ ve bon kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ gaˇ k'o ngaˬ ve mawˬ tawˍ kaˇ yuˬ k'ai yehˇ mehˍ. Shaˍ laꞈ-oˬ, nawˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kuiˬ chaw hkehˉ chaw haˉ kuiˬ jehˇ kuiˬ cawˬ la k'o, hawˍ tehˬ hk'aw lo taˇ haˉ mehˍ, chaw yehˬ hk'aw lo haˉ la tcuhˆ mehˍ. Shaˍ laꞈ-oˬ, nawˬ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ loˍ le, hto ngaˬ te laˇ tuˬ ve cawˬ k'oˆ leh, yuˬ hpoˆ la ve awˬ maˇ jaˇ ve pa taw, haꞈ yuˬ maˇ peuˬ ceˇ. A shu yawˇ ve yehˬ hk'aw teh taˍ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw loˍ la laˇ k'o k'oˆ a laˇ. Oˇ htaˇ gaˬ k'o yuˬ yehˇ yuˬ yehˇ a tehꞈ g'a k'oˆ piˇ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ pon k'oˆ k'o nyi ma tu jaˇ ve leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon k'oˆ k'o chiˇ aꞈ gaˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ la ve pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la ve k'oˆ chaw aˬ miˍ shiˍ poˆ a laˇ ve hk'e le yoˬ. Teˇ kaˬ le le gaˬ zuhˆ e ve, a shu kaꞈ kaˇ ve, a shu kaꞈ mawˬ ve, awˬ lawn k'o G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kaꞈ kanˉ te ve hk'e le, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ha hkui shehˆ laꞈ hk'e le ve G'uiˬsha ve kanˉ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ bon kanˉ te ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. Bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ ve teˇ maˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˇ leh sheh k'ai ve kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˇ leh sheh k'ai tuˬ awˬ pon bon kanˉ teˇ hpaˍ, committee teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha teh taˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ, ka nehˉ 3 maˬ awˬ hk'aw lo htoꞈ ma k'oˆ taˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, hk'e te leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ meh daꞈ ve awˬ ha hpu kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve chaw suhˍ g'aˇ htaꞈ nawˬ hui leuˆ yuˬ sheˍ. Yawˇ hui htaꞈ kanˉ chi teˇ maˬ ngaˬ hui te tcuh tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve a. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ciˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ la ve, ပြဿနာ kaꞈ cawˬ maˇ la ve haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ဖြေရှင်း tuˬ awˬ pon, bon kanˉ teˇ htaˇ teˇ hpaˍ, committee teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh teh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ciˇ cawˬ committee k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Bon kanˉ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve uiˍ la tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ cawˬ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ loˍ ve htaꞈ ga piˇ g'a tuˬ awˬ pon, leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw lo ciˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ shaw hpoˆ taˍ ve hpu taˇ hpu luˬ htaꞈ awˬ hk'aˇ cawˇ ve hk'aw yehˇ k'ai leh G'uiˬsha ve kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon shaw awˇ tuˬ ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ awˬ to nawˬ awˬ to ciˇ cawˬ committee teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve k'o chi pehˆ pehˆ ve maˇ heˆ. Awˬ ha hpu kaꞈ g'a biˇ ve, awˬ ha hpu cuˇ yiˍ kaꞈ g'a biˇ ve, shu taˍ uiˍ leh yawˆ yan ve kaꞈ g'a hpehꞈ ve tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui bon kanˉ teˇ hpaˍ-oˬ, committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi yehˬ k'a teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ, loˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui nyi mawˬ leh, teˇ geh jehˬ daꞈ leh hto daꞈ leh ga piˇ tuˬ ve chi kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'o ngaˬ hui teˇ yehˬ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ tehꞈ shehˆ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ leh awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ caˍ piˇ taw piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 17 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te ve awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyiˇ pun yawˆ yan cawˇ ve yoˬ. Bon maˍ ve leh shu htaꞈ maˍ piˇ ve kanˉ htaꞈ te ve awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh yawˆ yan cawˇ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo awˬ hoˉ chaw mawˇ k'oˆ ve chaw ceˇ cawˬ saˍ laꞈ htaꞈ k'oˆ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve chi, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ ka naˉ 8 te leh 24 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ prophet Eˇliˇyaꞈ htaꞈ mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ ve awˬ yanˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, yehˬ hk'aw lo haˉ tcuh taˍ leh te caˍ te taw piˇ ve mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ lehˬ, awˬ leh meuˇ ve a ciˉ ceh tiˉ ve caˇ tuˬ chi maˇ yawˇ k'ai ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ ve peuˬ htaˇ hk'a gaˬ ca shiˉ dawˬ shiˉ, caˇ tiꞈ dawˬ tiꞈ cawˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Yaˇ paˍ chi ve kaꞈ k'awꞈ suh ve, suh ve htawˇ kaꞈ Eˇliˇyaꞈ lehˬ yawˇ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ te piˇ ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon cawˬ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 8 te leh 37 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Eˇliˇshehˇ awˬ co-e htaˇ kaꞈ hk'e yoˬ. Suˉniꞈ venˇ hk'aw chehˇ ve shaˍhteˇma teˇ g'aˇ geh lo teˇ hkui teˇ hkui k'ai ve pa taw, yawˇ kaꞈ bawehˇ teˇ maˬ gu a piˇ ve, haˉ kuiˬ zuhꞈ kuiˬ caˇ kuiˬ hk'a leh gu piˇ leh caˍ piˇ taw piˇ ve, biˇ lawꞈ jaˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma g'a te piˇ tuˬ le tehꞈ awˬ nyi htaˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ loˍ paw sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ loˍ law ce yaˇ maˇ cawˬ law. Neˇ hk'awꞈ 12 nyi 12 haˉ gaˬ k'o nawˬ yaˇ g'a chiˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yaˇ miˇ ma chi yaˇ teˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ g'a taˍ ve yoˬ. Hk'a maˇ ha lehˬ tuˬ cawˬ le. G'uiˬsha ve chaw awˬ pon G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ te piˇ ve, oˇ hk'e peuˬ hk'awꞈ nawˉ yaˇ chi k'awꞈ naˬ leh k'awꞈ suh ve, Eˇliˇshehˇ htaꞈ k'awꞈ kuˬ leh yaˇ chi htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ Eˇliˇshehˇ htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ ve shaˍhteˇma yehˬ k'a chi lehˬ, loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 41 awˬ hk'aw lo nawˬ hui ngaˬ ve awˬ meh pfuhˇ taˍ ve pa taw, nawˬ hui htaꞈ iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawˆ ceh taw laˇ ve kaꞈ awˬ bon chi a ciˉ kaꞈ maˇ leuˉ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ te ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ pfuhˇ taˍ leh bon kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve, chehˇ kuiˬ piˇ ve, tanˇ piˇ ve, laꞈ sheh caˉ piˇ ve htaꞈ tanˬ leh, iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawˆ ceh ve kaꞈ awˬ bon chi maˇ mehˉ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui ve awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyiˇ pun yawˆ yan tuˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˆ yan k'oˆ ve hk'aw teˇ pun lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ ehˉ 7 te leh 14 awˬ hk'aw lo chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. A shu yawˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ leh maꞈ yaˇ te ve chaw a shu teˇ g'aˇ cawˬ le. Hko te leh iˉ shiˍ maˇ shaˉ caˇ ve a shu teˇ g'aˇ cawˬ le. Ceˇ caꞈ awˬ moˍ htaꞈ hawˉ leh cuˉ g'uiˬ maˇ dawˬ ve a shu teˇ g'aˇ cawˬ le. Chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ k'oˆ ve laˇ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ taˍ ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ lawn k'o, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve hk'e, caˬ naˆ chehˇ ve nuˇ htaꞈ mawꞈ k'aw maˇ g'a hoˆ taˍ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ nuˇ awˬ pon dawˇ nyi ve laˇ. Ngaˬ hui awˬ pon yawˇ dawˇ nyi leh k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. Yoˬ, ngaˬ hui awˬ pon bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ti mi mehˇ ve chaw lehˬ, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo mehˇ cawˇ ve yoˬ. Caˬ jawꞈ ve chaw htawˇ, caˬ shiˍ g'a tuˬ dawˇ law leh jawꞈ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ ve awˬ yawˇ shiˍ peuˬ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a g'euꞈ ve k'o, ngaˬ hui te yaꞈ ve tehꞈ nawˬ hui dawˇ ve laˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw nawˬ hui geh awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ shiˍ htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ anˇ hkaw-anˬ cawˬ ve k'o, ngaˬ hui leuˉ leh anˇ hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui anˇ hkaw-anˬ cawˬ ve htawˇ maˇ te. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ g'a tawˍ taˍ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ ve yoˬ. Bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve chaw hui lehˬ, bon yehˬ lonˉ htaꞈ caˉ daꞈ ve caˇ tuˬ htaꞈ g'a caˇ leh, tanˇ kuiˬ lo kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, tanˇ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a pehˬ caˇ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ ve chaw hui lehˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ ve htaꞈ pa taw g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ tawˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ ngaˬ hui bon kanˉ te ve, paw hkuˇ te ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ te ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ te ve maˇ k'oˆ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ maˇ k'oˆ, kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ ga piˇ tuˬ ve chi awˬ, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a biˇ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ ga piˇ k'o, ngaˬ hui awˬ bon maˇ g'a. Yawˇ kaꞈ kanˉ te k'ai maˇ g'a. Chi pa taw nyiˇ hpawˇ nyiˇ law le, pyaˇ leh sweh taˍ, sheˆ leh shaoˇ taˍ k'oˆ ve hk'a shuˍ, pehˇ ma awˬ hk'aw leh suhˆ k'aˉ hk'oˆ ca hpoˆ-e k'o, faˇ shu ehˉ faˇ htawˇ ehˉ k'ai tuˬ kaꞈ haˍ ve, suhˆ k'aˉ hawˇ chiˇ a k'o, yawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ g'a ve awˬ hk'oˆ faˇ shu ehˉ kaꞈ k'ai g'a ve k'oˆ ve hk'e le, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ bon kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, caˬ naˆ chehˇ ve nuˇ mawꞈ k'aw htaꞈ taˇ hoˆ taˍ, hk'a dehꞈ caˍ piˇ taw piˇ ga piˇ k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve pa taw, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˇ caˍ piˇ tuˬ ve chi awˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Na yuˬ leh te ve chaw awˬ bon g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. K'o nyiˇ pun yawˆ yan cawˇ k'oˆ ve chi, teˇ pun aˬ htoꞈ ma le, teˇ pun awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui ga piˇ ve, nyiˇ pun teˇ pun k'o yawˇ hui uˉ peunˍ laˇ ve leh yawˇ hui maˍ laˇ ve hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ, ka naˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le k'o, nawˬ hui ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Yawˇ hui lehˬ nawˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui suh htaˇ hk'a gaˬ te ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui dawˇ nyi leh, yawˇ hui htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ, yawˇ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ henˇ yuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ taw ngaˬ hui ve awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve, shaꞈ shaꞈ ma teˇ hpaˍ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ tuˬ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui maˍ paˍ hpehꞈ ve pa taw maˍ piˇ-e ne. Ngaˬ hui na gaˇ k'o na, maˇ na gaˇ k'o maˇ na k'oˆ maˇ hpehꞈ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 5 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ hawˉ lo chehˇ-oˆ. Chi hk'oˆ kaꞈ nawˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ ceˬ hk'e nyi ma nehˬ lehˬ taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ nyi ma uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma nuˇ nehˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon te piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw nyiˇ pun yawˆ yan-oˬ tehꞈ k'oˆ ve chi ve awˬ, yawˇ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ ga piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui maˍ laˇ sheˆ laˇ ve awˬ hk'aˇ gu laˇ ve hk'e le hk'a lehꞈ na yuˬ leh te ve k'o, awˬ bon g'a ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui bon kanˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, venˇbaˆ taˍ tuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ leh maˇ cawˬ k'o, mvuhˇ haw hk'aw lo k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh venˇbaˆ taˇ taˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh hk'a dehꞈ te tuˬ awˬ pon k'oˆ laˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ca taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Bon kanˉ te shehˍ hpaˇ ceh tiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ geh pawˆ te tuˬ loˍ ve pa taw, G'uiˬsha kuˬ yuˬ leuˆ yuˬ leh tcuh laˇ ve, G'uiˬsha awˬ to peu leh G'uiˬsha kuˬ yuˬ leuˆ yuˬ leh tcuh ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ k'oˆ laˇ, yaw laˇ, maˍ laˇ, sheˆ laˇ, sheh k'ai laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Ha hkui shehˆ laꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ leh te k'ai ve k'o, G'uiˬsha ve a loˍ kaꞈ biˇ la ve, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a caˇ leh kanˉ hk'a dehꞈ te g'a ve, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ pa taw, lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ lawꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a ve yoˬ. Chi hk'e te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ gu teh taˍ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ k'o lo ha hkui shehˆ laꞈ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui loˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ uiˍ ve yoˬ. G'a yawˆ yan ve yoˬ. Yawˇ hui hkawˇ ngaˬ hui g'a na piˇ ve hk'e, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htawˇ ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ cawˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve, chi hk'e te aˉ cawˬ peˍ cawˬ law te leh, ha hkui shehˆ laꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve chi htaꞈ maˇ leunˇ leh, ha hkui teˇ laꞈ laꞈ hteh ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha hkui shehˆ laꞈ hk'a shuˍ huˉ yeˬ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo teꞈ la nawˇ la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Ngaˬ hui bon kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ bon kanˉ hk'a dehꞈ te, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh ve hk'aw, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ chehˇ k'o, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve k'o, hk'aˬ hk'e te leh maˇ uiˍ maˇ mvuh la g'a ve awˬ lawn ca cawˬ tuˬ le. Ca taw teꞈ la ve nawˇ la ve lehˬ, nawˇ jaˇ yeˇ hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ha hkui shehˆ laꞈ hk'a shuˍ-ehˍ cawˬ htaˇ hpehꞈ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ daꞈ leh k'awꞈ te k'ai veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a kaˇ leh g'a na yuˬ g'a henˇ yuˬ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ Sunday school henˇ ve htaꞈ tanˬ leh hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ yaˇ miˇ awˬ moˍ chaw moˍ lonˉ bon lawˬ ve leh, mvuhˇ hpeuꞈ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve, yehˬ k'a bon lawˬ ve leh miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ naꞈ bon lawˬ ve hk'a gaˬ, teˇ nyi ma g'a kaˇ tuˬ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Bon yehˬ hk'aw g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ, online awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui naˍ paw hk'aw g'a kaˇ ve hk'e nyi ma hk'aw ce keu tawˇ keu taˍ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve, nawˬ ve tcuh yaˇ caˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le geh lo htawˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ mvuhˇ naw ma ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cheˆ htehˇ piˇ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a leh yaw maˍ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve pa taw, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la hpehꞈ tuˬ g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha kanˉ k'awꞈ caˉ leh yehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ sheˍ taˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo haiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ htawˇ laˬ leh veˬ k'awˍ htaꞈ sheˍ puiˉ ve yoˬ. Veˬ k'awˍ sheˍ taˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ yanˇ gaˬ k'o veˬ k'awˍ shiˍ ceh nawꞈ leh g'euꞈ baˬ leh aˬ miˍ tuˉ baˬ ve yoˬ. Chi pa taw haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma teˇ shiˍ le le htawˇ kaꞈ miˬ hkuiˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ti hk'e hpehꞈ tcuh laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ bon shehˆ chi pun hkawꞈ chi pun teˇ ha pun maˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw yaꞈ tiˉ g'a chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ hawehˬ yaˇ haꞈ teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ le le ve awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve, awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve chehˇ ha cawˬ sha ve nyi ma htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ leh, co ha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Maˍ haꞈ shehˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaˇ duˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ g'a gaˬ la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh bon naꞈ laˇ sheˍ. Haiˬ ve awˬ ha kanˉ te chehˇ ve htaꞈ pa taw naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ kaꞈ gu na-e laˇ-oˬ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co a hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ leh, g'a iˍ g'a nu kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.